Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang hăng tơlơi mơdung, tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ grăp hrơi mông. Hrơi tơm brơi kâo hmâo gun tăk bruă, yua dah mơ̆ng thun blan anai ta ƀuh hmâo lu tơlơi gun tăk met wa, plơi pla ah, hmâo lu mơ̆n. Ayŏng adơi ƀuôn sang đa mơit rai kơ tơlơi mơthưr kơ bruă Yuan ngă sat tơpul đaŏ. Lĕ dơ̆ng Yuan nao wê kơ tơlơi ngui ngor hŏk mơak Noel, kơnuk kơna kăn brơi lĕ mơ̆n. Ƀơi hmâo anih ñu brơi, ƀơi anih ñu ƀu brơi ôh. Anŭn kâo hmâo pơdŏng đĭ ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang, đa lu bruă kâo khăp pap abih bang tơ ih hmâo tui duah, tui tơña, tơlơi ră tơlơi kơ bruă, leh dơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai thun pin. Lĕ jing. Anŭn đa đa lĕ ruă ruê đa kơ mơi ƀing ñu anŭn kiăng kơ prăk lah. Tơlơi hơdip pơ čar Thái, wơ̆t pơ Mi, ñu lĕ ƀu thâo ngă bruă kơđi čar ôh. Anŭn anai bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ah, tơ ih hmư̆ ƀing ñu pơhiăp anŭn sa tơlơi yôm hăng tơlơi pơđĭ ai kơ mơi pô. Anŭn tơlơi anai lĕ, kâo kiăng tlaih čun kơ bruă hlâo kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi anih ană ƀuôn sang. Plơi pla ta lĕ anŭn tơlơi ñu kiă kriê ană ƀuôn sang ta kơkuh pŭ kơ Ơi Adai. Pơdang ană ƀuôn sang ta ñu pô. Ƀing tlĕ dăp, ƀing soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing ma túy, anai dih ñu ƀu wê ôh. Ƀing anŭn. Ră anai kơ ñu tơ̆ng kông wê, ñu mă bruă ƀing kơnuk ñu anai lĕ, djă bruă wơ̆t Jrai ta, wơ̆t Bahnar, wơ̆t Đê. Djă bruă ƀing kơnuk kơna anŭn brơi ñu kơ tăng cường. Pơhiăp Yuan ñu lĕ kơñăm. Yuan yua tăng cường kiă kriê ta yơh. Ƀing rơmô kơbao, ƀing lŏn ia, ƀu kiă kriê ta kơnơ̆ng kiă kriê ƀing đaŏ yơh anai. Ƀing ôh hmâo đaŏ ƀu kiă kriê ôh. Yua anŭn mơ̆ kơ mơi tơlơi yit lĕ hlâo mơi kiăng ruă ruê anai. Ƀing mơnuih ñu muč mač. Ƀing lĕ mă bruă kơđi čar ñu lĕ. Ƀing mă bruă ƀing anŭn lĕ, ƀing bruă kơđi čar ñu kiăng kơ prăk. Yua anŭn ñu đuaĭ čar Mi. Yua anŭn ñu đĭ mơ̆ng trang mạng ñu kiăng kơ prăk met wa. Anŭn ñu lĕ. Ƀing anăm tui tơ ñu. Anŭn kâo ruă ruê tlaih čun brơi ƀing ayŏng adơi plơi pla ta thâo hŏ. Kơ tơlơi ƀing ƀu djơ̆ kâo ruê kơ abih bang ôh. Ruê Yuan pia đa số thành phần. Ƀing thâo hluh ôh kơđi čar. Hiư̆m pă kơđi čar, hiư̆m pă kơ tơlơi prăk. Brơi ih thâo. Anŭn yơh hơdip pơhiăp Yuan ñu iâu chính trị, kinh tế. Yua hơget lĕ chính trị? Hiư̆m pă lĕ iâu kinh tế? Kinh tế với chính trị ñu phải đi đôi. Anŭn kah ai hmâo tơlơi kơjăp. Tơpul hơpô rơdêh met wa brơi ih thâo. Rơdêh lĕ hmâo hơpô rơdêh, hmâo ia sang ñu thâo đuaĭ. Rơdêh hăng hmâo rơdêh ñu hmâo ia sang ñu thâo đuaĭ yơh. Đa lĕ ia jâo. Tơlơi ta pơhiăp kơ ƀuh kâo anai krŭ lĕ kâo ƀu kiăng prăk ôh. Ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Đa lĕ kâo đaŏ kâo ƀu kiăng prăk ôh, ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Ta ƀu kiăng prăk. Ta djai hĭ ƀơi lŏn anai, ih ƀu kiăng prăk anŭn. Brơi ih thâo. Yua dah rơnŭk ih hơdip lŏn ala anai. Ih thâo sum ao čŭt ñu đa. Anŭn yơh. Ih thâo hao ia anai, ih kiăng rơpa tian, ih thâo huă asơi anai. Abih bang mơ̆ng tơlơi prăk đôč. Anŭn mơi ruă ruê lu wơ̆t mơi mơtă mơtăn thâo ruă ayŏng adơi plơi pla ta. Ruă ruê brơi ta thâo krăn kơ bruă ta ngă. Ih đaŏ. Tơlơi đaŏ kơ ñu kiăng. Ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Kơđi čar, ih thâo khŏm thâo krăn kơ tơlơi kơđi čar. Ta ƀing ta anăm čruk čơlan ôh abih bang bruă. Đa lĕ kâo đaŏ đôč kâo. Đa lĕ kâo kơđi čar đôč kâo. Yơh. Ih hơdip lŏn ala anai ih khŏm kơđi čar. Tơlơi đaŏ ih, pơklaih ih pô. Lĕ lŏn ala hơget ih kiăng, ih thâo asơi huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng, hmâo sum ao čŭt anai yơh. Anŭn pă ih nao, khă dah ih lĕ ih mục sư tơ mơ̆. Ih đaŏ kơ adih kơ anai, ih ăt dŏ. Prăk mơ̆ ih kiăng. Lĕ yua kơ ta thâo hmâo prăk met wa, yua ta thâo mă bruă lŏn ala anai lĕ, tui kơ mơi tị nạn ih thâo laih. Yua ƀuh djăp anih yơh, tăp năng đa gŏp đa arăng mă, yua kơ kiăng prăk hĭ mă bruă Thái. Ñu iâu lăm čui đôč, ƀu hmâo hrăm ar đa lĕ hăp hăp ôh jing mă bruă anŭn gơ̆. Anŭn ayŏng adơi plơi pla. Mơi hmư̆ kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang mơi rơngot mơ̆. Mơi rơngot mơ̆, mơi pap mơ̆. Yua hơget lĕ, mơi pap, pap kơ ñu ƀu thâo hluh kơ bruă. Mă tơ anŭn yơh ñu rŭng. Ñu lĕ hiư̆m pă kâo rai pơ Thái anai arăng ƀu djru kâo. Ñu mĭn ñu dŏ mơ̆ng plơi Việt Nam, đen tăm ñu rai, tăm pơ anai, tăm ñăp arăng djru ƀing UN pia brơi kơ săk, ñu brơi sum ao čŭt anai ñu mĭn. Ñu ƀu thâo ôh kơ bruă Yuan pia tị nạn. Lánh nạn. Lánh nạn hăng tị nạn ñu pha met wa hŏ. Brơi thâo. Lánh nạn lĕ ih đuaĭ kơdŏp, tị nạn lĕ ih đuaĭ čưh. Čưh hăng kơdrăp ñu phara. Pơ ƀing đuaĭ čưh lĕ, ñu gơ̆t, ñu kiăng tui duah hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đôč ñu thâo bruă kơđi čar. Pơ ƀing lĕ ană, ñu đuaĭ kơdrăp rơkăm ji. Ƀing anŭn ñu mâo tơlơi gir. Brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Lĕ anăn kơ tị nạn ñu phara. Tị nạn ta mĭn ta pĭ păng mơnuih lŏm mơnuih tị nạn. Tị nạn đa rai mơ̆ng plơi tih đĕk kiăng nao pơ Mi. Đa rai mơ̆ng plơi tih lĕ dŏ pơ Thái kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hmâo prăk. Anŭn ñu hmư̆ arăng rơwe lĕ. Ñu hmư̆ tuyên truyền tơlơi pơhiăp mơnuih. Mplư dăng kơ pô kăp. Ƀu djơ̆ ôh rai lĕ, yua dah ih ƀuh yua tị nạn, wơ̆t lĕ nạn mơ̆ng Thái ƀiă đôč. Ƀu hmâo lu. Dah lu ñu kơ yap ƀing dŏ sơkrư̆ anai ñu hmâo 200 čô mơ̆n anai. Kiăng anŭn hơdai kơ mơnuih tị nạn. Tị nạn kơ yơh, tị nạn kinh tế anai. Tị nạn kơ tôn giáo anai. Tị nạn an sinh anai. Tlâo tị nạn. Tị nạn an sinh lĕ hiư̆m pă ñu dŏ plơi dih ñu hmâo sewa ôh. Ñu mă bruă Yuan ñu mơnam. Ñu rai tị nạn pơ anai yơh, kiăng arăng djru. Ƀing lĕ ñu iâu từ thiện nước ngoài kiăng djru tơ ñu. Kiăng arăng thâo khăp pap ñu anai dih lĕ văn phòng anai văn phòng arăng khăp pap djru kơ ñu kiăng hmâo ƀơ̆ng huă đôč. Ƀing tị nạn an sinh anŭn. Pơ ƀing ñu iâu tị nạn. Tị nạn anŭn, ñu iâu kơ tơlơi đuaĭ anŭn kiăng nao pơ Mi ñu pha mơ̆n. Ñu ră čang tơdah arăng kah pia ñu pơ Mi lĕ ñu ƀu đaŏ ƀơi anăp quy chế Liên Quốc tăn. Ñu pơmĭn kiăng lĕ yơh. Yua mơ̆ng plơi ñu hmâo tơlơi bưp tơlơi kơnang ôh jing. Ñu đuaĭ yua hmư̆ arăng lĕ kơ ôh nao pơ Thái lah tañ nao pơ Mi ñu đuaĭ pơ Thái anai. Đa ôh ñu dŏ mơ̆ng plơi ôh thâo hmâo ung lah ñu đuaĭ pơ Thái ñu kiăng kơ hmâo ung. Đa ôh ñu dŏ mơ̆ng ƀuôn dih ƀu hmâo bơnai ôh lah ñu kiăng đuaĭ pơ Thái ñu kiăng hmâo bơnai. Hmâo mơ̆n. Ñu iâu tị nạn mơ̆n ñu. Tị nạn kơ tơlơi bơnai. Tơlơi bơnai anŭn. Pơ kơ tơlơi ruă ruê kơ bruă abih bang brơi ta ƀuh. Lĕ nạn. Lĕ nạn hiư̆m pă lĕ nạn, lĕ nạn lĕ jing đuaĭ arăng kiăng mơñi. Ñu nao ƀơi anih Hội đồng Liên Quốc, lĕ nao ƀơi Cao ủy Liên Quốc anŭn lĕ jing ƀuăn krơ̆ng ƀơi anŭn. Khă dah 10 thŭn dŏ, 20 thŭn dŏ, djai hơdip pơ čar arăng yơh. Biă pă Mi dŏ, dŏ ƀơi Thái dŏ hmâo tơlơi hơdip grăp hrơi mông mă yơh. Ƀu hmâo pơmĭn kơ lĕ tương lai dơ̆ng tah. Ƀu hmâo pơmĭn kơ lĕ pơtlon dơ̆ng ôh. Rơngai kah kơ lĕ, anŭn ñu iâu ƀing lĕ nạn. Ƀing dŏ sơkrư̆ rơčăm piêng lu mơnuih sơkrư̆. Rơčăm piêng. Anŭn tơlơi čăm piêng ñu iâu lĕ nạn hmâo mơ̆n mơnuih ñu iâu bắt nhầm hơn bỏ sót. Cộng sản ñu mă anŭn ta iâu tơlơi plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam đưm đă anŭn ur krao ƀuh. Hơčâo đơi pơkơr. Đa nao pơ hmua brơi mơ̆ hơdrơi kăn sĭn ta nao kơnơ̆ng 7 thŭn. Đa nao čem ră đĭ biă asơi ră pơ hma đĭ, biă asơi ră pơtlê, nao kơnơ̆ng 7 thŭn, đa 8 thŭn, 10 thŭn. Ñu iâu bắt nhầm. Ƀing gơ̆ mơ̆n lĕ kơnăp ôh anŭn, ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Nao krư̆ mơ̆n. Đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 10 thŭn. Ƀu yơh. Ăt ƀing ñu đuaĭ pơ Thái mơ̆n. Ñu iâu lĕ nạn mơ̆n. Samơ̆ lĕ nạn ñu anŭn gơ̆t. Ñu lĕ nạn ñu anŭn, ñu Yuan iâu mong muốn kơ ñu lĕ kiăng. Ƀu kiăng rơngai kơ lŏn čar ôh. Kiăng đuaĭ pơ Mi đôč. Pơ arăng ñu đuaĭ arăng biă anai truh ñu pơ Mi lĕ kơ jing hă. Ñu hmâo prăk lu. Ñu kơtưn mă bruă Mi, hrơi juh ƀu thâo, hrơi năm ƀu thâo mă. Tŏt Mi mă bruă ñu pơit prăk kơ anai. Brơi ayŏng adơi ană biă kơnung djuai ñu ngă sang. Laih ñu hmâo prăk mơ̆ng ti dơ̆ng ñu gir mă bruă Mi ñu glĕ Việt Nam đơi ñu glĕ ngui ñu lĕ. Pơđĭ kơ pơang kơ ñu pô hmâo prăk mdrŏng yơh. Mơtin tôn dơ̆ng kơ mơ̆ng tian ñu rơbat ñu nĭ nŏ nĭ nŏ dơ̆ng yơh. Nao glĕ pơ plơi dih. Pơang ană ƀôn sang pô lĕ. Anŭn ñu iâu lĕ nạn nhầm. Anŭn Yuan iâu bắt nhầm hơn bỏ sót anŭn. Ƀing ñu anŭn. Ñu hmâo từng loại mơnuih ană ƀôn sang. Anŭn abih bang ayŏng adơi plơi pla ñu lĕ hiư̆m ră ƀing pô anai ră krŭ mơ̆ anŭn ră krŭ mơ̆ lĕ ñu lah. Pô anai hiư̆m pă lĕ. Nao pơ Mi lĕ ƀu iâu bruă ƀôn sang ƀu djơ̆. Lu mơnuih ră krư̆. Ƀiă mơnuih kơ thâo krăn, ƀiă mơnuih ñu hil nač kơ Yuan. Đa lĕ arăng krư̆ mơ̆ ñu, ñu glĕ mơ̆ng sang krư̆ lĕ ñu ƀu thâo hil nač kơ Yuan lĕ, lĕ tui rơmah Yuan ih thâo yơh. Mă blĕt, blĕt Thái. Huĭ ruă ruai ƀu djơ̆. Bơni cộng sản ai, ñu thâo ƀuh cộng sản krư̆ ñu mia thŭn anŭn. Cộng sản čăm lu mơ̆ ñu. Ƀuh. Anŭn bắt nhầm hơn bỏ sót anŭn. Ñu anŭn kơ tuh anai arăng sang đôč yơh, ñu ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar ôh. Ñu mĭn lĕ ñu nao pơ anai ur krao tăm lĕ arăng brơi lŏn, brơi sang. Ñu ƀu thâo krăn anŭn ñu kiăng rơngai. Anŭn ñu nao pơ Mi lĕ ñu phản động ai tăm yơh. Ñu ñik pô anai, ñik pô adih tăm yơh čŏng, pơdŏng Đêga đa, yang Jrai Đêga, Bahnar tăm čŏng, pơdŏng pơ anai pơdŏng pơ adih. Ñu lĕ Yuan anai yơh. Ơi Adai dơ̆ng wĭt, ih ƀuh yơh. Yuan anai yơh Yêsu ñu lĕ, ih ƀuh. Tui anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klŏm mơi bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yăt lĕ. Brơi kơ ih hmư̆, kơ ih ƀuh, kơ ih thâo, brơi ih lăng pô. Ih lăng phŭn, ih thâo hla. Ih ƀuh hla, ih krăn boh. Anăm ƀuh ih lăng ôh anŭn kyâo, kyâo klă song mơ̆. Kyâo ih anai lu ngă kơma, ngă sang ih, drôm kơmeh mơsĕ mơ̆ ih anai drôm kơmeh, kiăng ngă sang ih lăng kyâo hlâo. Lu čư̆, ƀuh čư̆ anai, ih ƀuh mơ̆ng tah kyâo sang, sem kyâo ih anai hlâo ih ngă sang, ih lăng kơmeh. Kyâo, kơ kyâo kơčik, anai kyâo răng anai, anai yơh, thâo ngă kơmeh. Yua mơi thâo kyâo, čang kyâo, tơnông thơ, ƀôdah kyâo rơnơi thơ, ƀôdah kyâo blang thơ. Thâo. Ih ruah mơ̆ kyâo. Bruă kơđi čar mơ̆, mơ̆ phara mơ̆. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă, brơi ih pơñen, wơ̆t tơlơi pơhiăp, wơ̆t tơlơi bruă ngă. Hơnai rơnŭk, hơnai arăng thâo ngă, hơnai lĕ tơlơi rơgơi lŏn ala. Tơlơi soh sat, arăng yua mơ̆ng ai lu. Ƀu thâo truh Mi, hiăp truh Mi thâo mơ̆, ƀu thâo rơbat, brơi rơbat thâo mơ̆, ƀu thâo pơhiăp, arăng brơi pơhiăp. Lĕ ƀu thâo đĭ tơpar, arăng brơi thâo đĭ tơpar mơ̆. Anai kơt anŭn arăng yua ƀăng AI. Hơnai. Samơ̆ brơi kơt ih lăng thông tin ƀơi. Ñu chính xác, minh bạch. Anŭn ih tui yơh. Pơ tơlơi pơhing hơnai arăng mơ̆ng truyền bá, mơ̆ng truyền thông hơnai đa lĕ thông tin anai arăng lăp kâo view kâo like anai dih tui ƀing công an ñu tưm kâo mơi lĕ, tui ñu tưm kâo lĕ hiư̆m pă. Djai leh, tưm ƀing ƀăng thơ lĕ mă sơn mơsĕ mơ̆ ñu tưm. Lu mơnuih đa ñu ngă tơ anai pơtih anŭn bruă kơ ai kơ ñu ngă. Ngơ̆t ñu ngă kiăng rơ̆k ta ngă kơnuih ta pô mĕt wa. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu ngă kơ ta, ƀu djơ̆ ngă kơ ta, ngă kơ ñu. Ñu plih anai rin mĕt wa. Anŭn arăng tơña kâo ră ruai lu wơ̆t, kâo lĕ kơ ngă anai jăk leh, bơni kơ ñu. Ñu ngă ta mơi djai, anai dih anŭn lĕ, yua dah kơt lĕ. Ñu ngă anŭn kơ mơak mơ̆ mă yơh. Tơdah hlâo tơdơi hơ kơ djai anŭn mă ta mă, anŭn kơ mơak ta ƀơ̆t leh anŭn kra ta. Tăng kơ trŏ mơ̆n đôč, anŭn kăp ta hlâo mĕt wa. Mơi hil kơ ñu ôh samơ̆ abih bang bruă mơi ƀuh kơ ñu ngă anŭn lĕ anŭn. Ñu prai kơ ñu pô, prai ană ƀiă ñu pô, kơnung djuai ñu pô mơ̆ mĕt wa. Anŭn mơi tơlơi čun ră ruai, tơlơi Jrai New Free kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala sem lăng, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mluk đĭ. Bơni abih bang, ih sem lăng.